Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ, ача-пӑча радиовӗ, Деткидс журнал, Разгон тата Ананас вӑйӑ центрӗсем тата Ҫӗнӗ вӑхӑт типографийӗ ачасем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттерет. Сакӑр ҫула ҫитмен юрра-ташша ӑста шӑпӑрлансене Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче хапӑллаҫҫӗ. Паян унта Шупашкарти 95-мӗш тата 145-мӗш ача пахчисем ӑмӑртрӗҫ. Пӗчӗк те пултаруллӑ, унтан ытла ним те кирлӗ мар. Пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗт тытнӑ шӑпӑрлансен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хӑй тӗллӗн е ушкӑнпа хутшӑнма юрать. Ҫӑлтӑрчӑксен уяв картине пысӑккисене те йышӑнаҫҫӗ. Ташламасӑр, юрламасӑр епле чӑтса тӑрайӑн? Ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен пыракан тупӑшура вун-вун ача пахчи хутшӑннӑ. Пултаруллисенчен пултаруллисене ачасене хӳтӗлемелли кун палӑртаҫҫӗ. Ун чух тӳресем суйласа илнӗ чи хастар ушкӑнсен концертне йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пысӑк парне кӗтет. Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Вы похлопайте.